A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Se yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, yaac mbuo Iu-Mienh zungv yiem caux norm guoqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv dongh muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo yietc zungv dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv meih mbuo muangx haiz naaiv dienx taaih yaac tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo fih hnangv nyei oc. Yaac zorqv yietv taux meih mbuo yietc zungv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv oc. Jiex daaih norm leiz-baaix, jiex norm leiz-baaix mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih Tin-Hungh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux oc. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac jouh ninh, maaih haaix nyungc mbuo yaac daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh yaac korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo, yaac laengz zingh Ziouv. Leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih se leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih hoqc Ging-Sou oc. Leiz-baaix hmz mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam mbuo hoqc hiuv taux ndau wuov An^ti^okc Zingh jiu-baang ninh mbuo hnangv haaix nor benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Ih hnoi nyei hoc-dauh yaac fih hnangv oc, mbuo mangc taux Mbaa^naa^mbatc caux Saulo zoux nyei gong, dongh ninh mbuo yiem Saipatv ndau wuov zunh doz nyei jauv, yiem naaic Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong. Se gorngv maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac oc. Ziangh hoc nangv haic nor, mbuo oix mingh siepv deix liuz naaiv, mbuo mangc muonc deix taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Gong-Zoh Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Gong-Zoh Sou 13 zaang da'feix mingh taux 12 yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou fatv mbienc nor, mbuo koi lomh nzoih caux jienv muangx oc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv mbienc liuz zuqc zoux jienv gong nyei yaac mv benx hnyouv oc. Nor se tov Tin-Hungh tengx meih mbuo zoux jienv gong mingh yaac muangx jienv dienx taaih mingh yaac duqv nyei oc. Yaac longc hnyouv muangx mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Yiem Gong-Zoh 13 zaang da'feix mingh taux 12 gorngv, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc ei Singx Lingh paaiv mingh taux Se^lu^sie yiem wuov bieqc nzangv mingh Saipatv Koiv-Nzou. Ninh mbuo mingh taux Saa^laa^mitv Mungv ziouc yiem Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh zunh Tin-Hungh nyei doz. Yo^han Maako yaac caux ninh mbuo yiem tengx ninh mbuo. Jiex jomc koiv-nzou taux Baa^fotv Domh Zingh buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Mbaa^Yesu. Ninh zoux faatv yaac zoux jaav douc waac mienh. Mbaa^Yesu caux gunv koiv-nzou wuov dauh domh jien, Je^si^atv Baulo, yiem. Naaiv dauh Je^si^atv Baulo se guai haic, ninh oix muangx Tin-Hungh nyei doz, ziouc heuc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo daaih zunh bun ninh muangx. Mv baac zoux faatv nyei wuov dauh E^li^maatv laanh jienv maiv oix bun saeng-ziouv sienx. E^li^maatv wuov norm mbuox gorngv benx Gikc waac se zoux faatv nyei mienh. Saulo dongh mienh yaac heuc Baulo wuov dauh, duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc nuqv-nuqv nyei mangc E^li^maatv. Ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Haaix nyungc longx nyei meih doix wuov nyungc zoux win-wangv, kungx gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Meih maiv dingh njiec zanc-zanc zoux bun Ziouv nyei jauv-zaqc benx jauv-njuotv fai? Ih zanc Ziouv nyei buoz njiec taux meih, oix bun meih nyei m'zing mbuov yietc caamx, mangc maiv buatc lungh hnoi nyei njang. E^li^maatv liemh zeih haiz hnangv maaih mouc ormx jienv ninh nyei m'zing mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh hluo naaiv hluo wuov lorz mienh ken. Domh jien buatc naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc sienx aqv. Ninh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei doz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong, maiv tengx yie mbuo haih mengh baeqc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih jouh meih, Singx Lingh aac, tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, ei jienv Yesu mbuox yie mbuo gorngv, Singx Lingh oix njiec daaih, oix tengx porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Yesu njaaux nyei yietc zungv, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih. Tov Ziouv tengx porv mengh bun bieqc hnyouv, liuz haih dauh daaih ceix yie mbuo nyei sienx fim, haih dauh daaih caengx yie mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, haih bun yie mbuo nyei maengc taaih Ziouv, zaangc Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh gunv jienv gorngv nyei caux muangx nyei, bun mbuo lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, juangc Singx Lingh bieqc hnyouv liuz hlo faaux. Longc naaiv yiemc Ging-Sou haih ceix duqv Iu-Mienh nyei jiu-baang, haih ceix duqv yie mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim. Maiv gunv ninh mbuo yiem njiec nyei dorngx yiem haaix, yiem nyei deic-bung yiem haaix, se gorngv duqv muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei sienx fim haih souv jiez sin. Mau nyei mienh haih souv jiez sin daaih. Maiv maaih qaqv nyei mienh haih souv jiez sin daaih. Jiu-baang mau nyei jiu-baang haih souv jiez sin daaih. Ziouv aac, mv zeiz yie mbuo nyei qaqv, mv baac benx Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac nyei qaqv, bun ninh mbuo souv jiez sin weic Ziouv nyei kuv fienx hingh jiex baamh gen nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Doix jienv naaiv leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz, mbuo buatc taux ninh nyei domh eix leiz. Mbuo buatc taux jiu-baang jiez gorn paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh zoux haengh douh, cuotv mingh zunh kuv fienx. Yiem da'feix yiemc benx dongh ninh mbuo jiez gorn yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang jiez gorn cuotv daaih liuz zunh kuv fienx. Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux haaix? Bieqc mingh taux Saa^laa^mitv Mungv, mingh yiem wuov wuic dorngh zunh Tin-Hungh nyei doz. Loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo liepc wuic dorngh, weic bun ninh mbuo juangc jienv ceix sienx fim nyei jauv. Maiv gunv ninh mbuo faatv nzaanx mingh taux haaix norm deic-bung, ninh mbuo maaih wuic dorngh. Ninh mbuo gorngv Yiutai nyei wuic dorngh, weic bun ninh mbuo luonx leiz fai gorngv taux loz-hnoi Yiutai nyei leiz, bun ninh mbuo maiv haih la'kuqv taux Yehowa zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, bun ninh mbuo maiv haih la'kuqv ninh mbuo nyei douh zong, maiv haih la'kuqv ninh mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv. Cingx daaih maaih wuic dorngh yiem Yiutai Mienh mbu'ndongx gu'nyuoz. Cingx daaih norm-norm ziangh hoc ninh mbuo maaih qangx gapv zunv yiem naaic luonx leiz fai muangx Tin-Hungh nyei doz. Weic naaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo dongh An^ti^okc Zingh jiu-baang, Singx Lingh longc An^ti^okc jiu-baang paaiv ninh mbuo cuotv daaih zoux haengh douh. Ninh mbuo daaih taux naaiv norm zingh, daaih taux Saipv^mbatc Koiv-Nzou, ninh mbuo bieqc taux naaiv norm mungv liuz, yiem naaic jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac yiem naaic mbuo buatc maaih la'nyauv nyei jauv, maaih mienh dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Tin-Hungh bun nyei hatc maaz longc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo zoux nyei gong, hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan nyei gong. Weic naaiv mbuo mangc i norm hoc-dauh longc jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv norm hoc-dauh se mbuo buatc taux mienv nyei dorn-jueiv fai maaih Saadaan gunv nyei mienh, fai Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix. Liuz da'nyeic norm hoc-dauh mbuo oix mangc se Singx Lingh zoux nyei gong se hnangv haaix, Tin-Hungh zoux nyei gong se hnangv haaix, sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei gong se hnangv haaix. Ov, naaiv se longc jienv haic yiem naaiv baamh gen taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc da'yietv norm hoc-dauh, dongh gorngv taux Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix. Saadaan longc i laanh mienh yiem naaiv weic zoux gong gunv jienv mienh, hoic mienh. Naaic se Mbaa^Yesu. Yiem da'luoqc yiemc, Ging-Sou gorngv, jiex jomc koiv-nzou taux Mbaa^fotv Domh Zingh buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Mbaa^Yesu. Mbaa^Yesu caux E^li^matv, naaiv deix i dauh se zoux faatv nyei mienh. Da'betv yiemc gorngv, mv baac zoux faatv wuov dauh E^li^matv hnangv nor, maaih i dauh dongh Saadaan longc ninh mbuo benx nouh weic laanh, weic doix-dekc Tin-Hungh nyei gong. Mbaa^Yesu caux E^li^matv se benx dongh zoux faatv nyei mienh. Ninh mbuo maaih nyei se faatv. Ging-Sou gorngv benx mienv nyei dorn-jueiv, benx Saadaan nyei dorn-jueiv, tengx Saadaan zoux gong, longc faatv zoux gong. Hnangv nor, ninh mbuo nyei gong se hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv yiem da'betv yiemc, E^li^maatv laanh jienv maiv oix bun saeng-ziouv sienx Ziouv. Saadaan nyei gong longc E^li^maatv zoux se laanh jienv maiv bun mienh sienx Yesu. Je^si^atv naaic se benx ninh nyei ziouv, oix sienx Yesu mv baac E^li^maatv naaic laanh jienv maiv bun sienx, maiv kangv oix bun ninh nyei ziouv duqv haiz kuv fienx. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong, laanh jienv mienh, maiv oix bun mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh maiv haih sienx Yesu? Cingx daaih mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh dongh benx Saadaan nyei nouh, longc ninh mbuo nyei hatc maaz laanh jienv maiv bun mienh mingh zunh kuv fienx. Se gorngv benx laangh ziouv nor, longc hatc maaz laanh jienv maiv bun ganh dauh daaih yiem ninh mbuo nyei laangz zunh kuv fienx, laanh jienv ga'nyiec nyei mienh, maiv bun bieqc naaiv norm guoqv weic zunh kuv fienx. Naaiv se zoux Saadaan nyei nouh, benx Saadaan nyei dorn-jueiv, laanh jienv mienh, maiv bun mienh haiz Ziouv nyei kuv fienx. Liuz yiem da'ziepc Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Meih haaix nyungc longx nyei meih hnangv nor doix wuov nyungc zoux win-wangv? Haaix nyungc longx doix wuov nyungc zoux win-wangv? Naaiv se Saulo gorngv mbuox nuqv jienv E^li^maatv nyei hmien gorngv, weic zuqc E^li^maatv se benx Saadaan nyei bou, Saadaan nyei nouh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan nyei gong se hnangv naaic. Haaix nyungc dongh ceix mienh, tengx mienh duqv bungx nqoi, tengx mienh nyei ziangh maengc longx faaux, Saadaan oix laanh jienv. Mbuo buatc zien haic yiem naaiv baamh gen, mbuo mingh zunh kuv fienx fai mbuo mingh tengx mienh, haaix dauh duqv longx faaux, duqv maengc, ziangh maengc duqv bungx nqoi, aengx maaih mienh daaih haaix nor maiv a'hneiv, laanh jienv wuov laanh mienh, maiv kangv bun ninh mbuo sienx, buatc liuz haaix nzauh haic. Naaiv se Saadaan nyei gong. Maaih ziex dorh yiem naaiv baamh gen benx hnangv E^li^maatv, hnangv Mbaa^Yesu nor, zoux faatv. Mbuo cingx daaih buatc mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx dongh zoux faatv nyei mienh, dongh sai mienh nyei mienh naaic youx haic sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo kungx laanh jienv. Ninh mbuo longc ninh mbuo nyei hatc maaz, dongh mienv bun nyei hatc maaz, nzunc baav ninh mbuo gunv jienv baeqc fingx, gunv jienv mbuo Iu-Mienh, maiv oix bun mbuo Iu-Mienh sienx Yesu cingx daaih gorngv gamh nziex nyei jauv, gorngv gamh nziex nyei waac bun mbuo Iu-Mienh gamh nziex jienv yiem, maiv haih goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv ninh mbuo se zoux Saadaan mienv nyei nouh, hnangv E^li^maatv, hnangv Mbaa^Yesu, gorngv nduov mienh, zoux bun Ziouv nyei jauv-zaqc bun benx hnangv jaax njuotv, bun mienh maiv haih bieqc taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh maiv haih sienx kaux Yesu, lorz ziex nyungc jauv laanh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Saadaan nyei gong. Naaiv se Saadaan longc mbuo Iu-Mienh dongh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev gunv nyei mienh naaic, maaih faatv nyei mienh naaic, hoic mbuo Iu-Mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem Yo^han Sou da'ziepc zaang da'ziepc yiemc, Yesu gorngv waac-beiv, Janx-zaqc se kungx daaih oix nimc, kungx oix daix, yaac kungx oix mietc mienh nyei maengc. Yesu hnangv naaiv gorngv waac-beiv weic zuqc Yesu beiv Yesu se yungz ba'gi yungh longx haic nyei Ziouv. Mv baac Saadaan se beiv hnangv taux janx-zaqc, dongh kungx oix daaih nimc, kungx oix daix, kungx oix mietc mienh nyei maengc. Weic naaiv, naaiv deix Mbaa^Yesu caux E^li^maatv yiem naaiv norm zingh, ninh mbuo maaih nyei faatv maiv haih tengx mienh, maiv haih njoux mienh. Ninh mbuo maaih nyei faatv se kungx hoic mienh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh zoux Saadaan nyei nouh, maiv haih ceix mienh nyei maengc, kungx oix hoic mienh nyei maengc, kungx oix nimc mienh nyei lingh wuonh, kungx oix mietc mienh nyei maengc taux daic ndortv deic nyuoqc hnangv. Zoux faatv nyei mienh maiv haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux faatv nyei mienh maiv haih njoux mienh nyei maengc, kungx oix daix mienh nyei maengc hnangv, weic zuqc ninh mbuo benx Saadaan nyei nouh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan nyei gong naaic se dongh naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo sienx Ziouv nyei mienh, tengx mbuo Iu-Mienh, mv dungx bun Saadaan longc meih, gunv meih nyei maengc, hnangv Mbaa^Yesu, hnangv E^li^maatv, liuz zoux hoic mbuo Iu-Mienh. Maiv dungx bun Saadaan longc meih zoux jienv hungh jaa nyei gong, maaih jienv nyei hatc maaz, liuz laanh zuqc sienx Yesu nyei mienh, zoux hoic sienx Yesu nyei mienh, fai maiv kangv bun ninh mbuo gomv leiz-baaix biauv, maiv kangv bun ninh mbuo zoux leiz-baaix, maiv kangv bun ninh mbuo haih gapv zunv koi wuic, zanc-zanc cienh jienv ninh mbuo, zanc-zanc gox Janx gox hungh jaa hoic ninh mbuo. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz bun cing, meih se benx Saadaan nyei nouh. Se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux hungh jaa nyei gong, daaux nzuonx mbuo horpc zuqc tengx jienv laanh. Daaux nzuonx mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx jienv laanh? O, ih hnoi maaih sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo koi wuic, mbuo zuqc mbuox tong, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc tengx mangc. Se gorngv maaih hungh jaa nyei mienh faaux daaih oix zaah mangc, Mbuo zuqc mbuox sienx Yesu nyei mienh zuqc mbungh jienv, tengx jienv, goux jienv sienx Ziouv nyei mienh. Haaix deix mienh zuqc hoic, zuqc hungh jaan hoic ninh mbuo, mbuo oix zuqc tengx gorngv, oix zuqc tengx laanh. Naaiv bun cing mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mv zeiz benx Saadaan nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbaa-Yesu caux E^li^maatv ninh mbuo se benx zoux faatv nyei mienh. Maaih faatv nyei mienh se hoic mienh hnangv, maiv haih njoux mienh nyei maengc. Mv baac haaix nyungc mienv dongh haih njoux mienh nyei maengc? Haaix nyungc mienv dongh haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Laengz zingh Tin-Hungh, se naaiv nyungc mienh dongh hnangv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo fai Baulo naaiv. Naaiv nyungc mienh se benx dongh Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, mv zeiz Saadaan nyei dorn-jueiv, mv zeiz mienv nyei dorn-jueiv, mv baac benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, se benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, benx dongh zoix yungz daaih nyei dorn-jueiv. Naaiv nyungc mienh se dongh maaih Singx Lingh nyei mienh, se haih tengx duqv mienh nyei maengc. Ging-Sou gorngv yiem da'juov yiemc, laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv, Saulo dongh mienh yaac heuc Baulo wuov dauh, duqv Singx Lingh buangv hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziouc nuqv-nuqv nyei mangc E^li^maatv. Ging-Sou gorngv Saulo fai Baulo naaiv duqv Singx Lingh buangv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv nyungc mienh se dongh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc nyei mienh. Maaih Singx Lingh buangv hnyouv nyei mienh, dongh haih tengx mienh, haih njoux mienh duqv yietc liuz nyei maengc, dongh haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc ninh haih zunh kuv fienx bun sienx Yesu. Duqv Singx Lingh buangv hnyouv nyei mienh doix ngaanc caux maaih faatv nyei mienh. Saulo fai Baulo naaiv doix ngaanc caux Mbaa-Yesu caux E^li^maatv. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo se benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, dongh maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc naaiv nyungc mienh weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Mbaa-Yesu, E^li^maatv se benx Saadaan nyei dorn-jueiv, benx Saadaan nyei nduov wuov nouh, cingx daaih laanh, cingx daaih hoic mienh nyei maengc hnangv janx-zaqc nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Mbaa^naa^mbatc caux Baulo maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Weic naaiv cingx daaih haih njoux mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh hnangv Baulo nor, hnangv Mbaa^naa^mbatc nor, maaih Singx Lingh yiem meih nyei maengc, hnangv naaic bun cing gorngv meih se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, meih benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Liuz hnangv haaix nor maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz haih tengx bungx nqoi mienh, haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yiem Ging-Sou gorngv, yiem da'ziepc wuov Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Haaix nyungc longx nyei meih haaix nor doix wuov nyungc zoux win-wangv kungx gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Meih maiv dingh njiec zanc-zanc zoux bun Ziouv nyei jauv-zaqc benx jauv-njuotv fai? Ih zanc Ziouv nyei buoz njiec taux meih, oix bun meih m'zing mbuov yietc caux, mangc maiv buatc lungh hnoi nyei njang. Baulo hnangv naaiv gorngv setv, E^li^maatv ziouc liemh zeih haiz mangc maiv buatc haaix nyungc, maiv maengh maiv hmuangx nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mv zeiz Saulo ganh fai mv zeiz Baulo ganh nyei hatc maaz. Mv baac naaiv se weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz longc Saulo zoux naaiv nyungc gong bun naaiv dauh Saadaan nyei nouh suei mingh, weic biux mengh Tin-Hungh nyei qaqv, biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz. Haaix dauh dongh sienx kaux Yesu, haaix dauh dongh maaih Singx Lingh, wuov laanh mienh za'gengh maaih qaqv hingh jiex Saadaan nyei bou, hingh jiex Saadaan mienv, hingh jiex Saadaan, weic zuqc Tin-Hungh dongh yiem mbuo wuov dauh gauh hlo jiex naaiv baamh gen wuov dauh. Naaiv za'gengh zien haic, hnamv nyei mienh muoz-doic. Mbuo buatc nyungc zeiv camv, maaih ziex dauh dongh ndaangc sienx Yesu, zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc mienv nyei hungh fai zuqc ndau wuov benx Saadaan nyei nouh. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv naaic, zuqc mienv hoic gunv jienv. Loz-hnoi mbuo hnangv naaiv bun ndau wuov mienh tengx mangc, zai mienh gouv gunv gorngv gamh nziex gunv jienv. Mv baac nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Hnangv nor, ninh mbuo duqv bungx nqoi. Saadaan nyei gong, Saadaan mienv nyei jauv suei mingh. Sai mienh yaac maiv haih gunv taux ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei hatc maaz gunv ninh mbuo nyei maengc. Wuov laanh mienh sienx liuz Yesu hnangv nor, duqv bungx nqoi, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem njiec dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, haih tengx bungx nqoi mienh, haih tengx hingh jiex Saadaan nyei gong. Baulo hingh jiex E^li^maatv, zoux bun E^li^maatv m'zing hmuangx maengh mingh, bun cing gorngv Tin-Hungh hingh jiex Saadaan. Haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, wuov dauh za'gengh duqv hingh jiex Saadaan nyei gong, hingh jiex Saadaan nyei mienh. Maiv gunv naaic dauh benx sai mienh fai ni, maiv gunv naaic dauh zoux ndongc haaix hlo fai ni, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh buatc naaiv norm qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv liuz Ging-Sou gorngv, domh jien buatc naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc sienx aqv. Ninh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei doz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh nyei qaqv gauh hlo jiex Saadaan nyei qaqv, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx, bun naaiv dauh domh jien haih taaih Tin-Hungh, haih sienx Yesu, haih kaux Yesu, weic zuqc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc. Hnangv Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc yaac fih hnangv. Yesu gorngv, Mv baac yie se daaih weic bun mienh duqv ziangh maengc yaac duqv dunh yunh nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv Yesu daaih weic bun mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, wuov dauh se maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Wuov dauh se maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Liuz ninh se maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, haih tengx hingh jiex Saadaan, haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh, hingh jiex Saadaan nyei nouh. Liuz haih tengx bungx nqoi mienh, bun mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnangv Yesu gorngv, sienx kaux Yesu, Yesu se benx dongh bun mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv dunh yunh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hatc maaz, bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem njiec dongh mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh. Ging-Sou gorngv Baulo duqv Singx Lingh buangv hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih sienx Yesu nyei fai? Se gorngv meih sienx kaux Ziouv Yesu, meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh, meih maaih Ziouv nyei hatc maaz, meih maaih Ziouv nyei qaqv, haih bungx nqoi mienh, haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih tengx mienh zunc mienv cuotv, haih bun mienh dongh zuqc mienv hoic wuov laanh mienh bungx nqoi daaih, haaix dauh zuqc faatv, hoic zuqc Saadaan nyei bou nyei nouh zoux hoic mbuo Iu-Mienh, meih mingh taux haih tengx bungx nqoi, haih bungx nqoi weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh buangv yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx haih tengx dorh mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx mingh taux naaiv norm zingh, buatc naaiv deix Saadaan gunv hoic nyei mienh yiem naaic, Tin-Hungh longc ninh mbuo bieqc mingh taux wuov tengx bungx nqoi, bun domh jien haih buatc yietc liuz nyei ziangh maengc, haih sienx kaux Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx kuv fienx, naaiv se benx Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ih hnoi mbuo muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai? Maaih haaix dauh nyei fai dongh ih hnoi zuqc Saadaan, mienv nyei hungh fai Saadaan ndoh jienv? Oix sienx Yesu nyei fai? Oix duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev nyei fai? Oix biaux ndutv Saadaan nyei qaqv fai? Oix biaux ndutv mienv nyei fai? Oix maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, oix maaih dunh yunh nyei maengc hnangv Ziouv Yesu gorngv nyei fai? Oix duqv njoux nyei fai? Oix duqv sienx Yesu nyei fai? Se gorngv oix nor, bun meih yiem hnyouv daux gaux, weic zuqc Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz. Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex Saadaan nyei mienv, hingh jiex Saadaan. Tin-Hungh oix bungx nqoi meih, oix tengx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Se gorngv meih oix nor, caux yie lomh nzoih daux gaux. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ging-Sou nyei waac, yie hiuv duqv Yesu za'gengh maaih hatc maaz. Tin-Hungh maaih hatc maaz hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bungx nqoi yie. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie. Ih hnoi yie oix sienx kaux meih. Yie oix biaux ndutv Saadaan nyei hatc maaz, oix biaux ndutv mienv nyei jauv, oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov koi yie nyei hnyouv zipv Yesu. Yie koi yie nyei hnyouv bun meih zoux Ziouv gunv jienv, fungx yie nyei maengc bun meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh zipv yie nyei lingh wuonh. Yie laengz sienx kaux meih, bun meih zoux yie nyei Njoux Ziouv, tengx yie, bun yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie sienx gorngv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz. Tov Ziouv nzaaux nzengc yie nyei zuiz, benx meih nyei naamh nyouz. Yie laengz sienx kaux meih. Ziouv aac, ih hnoi tov meih bungx nqoi yie. Tov meih zipv yie benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei dorn-jueiv, benx meih nyei fu'jueiv. Tov Singx Lingh bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, bun yie maaih Ziouv nyei qaqv, haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, hingh jiex zuiz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh dongh goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, bun meih hiuv duqv dingc haaix dauh sienx Yesu, haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Weic naaiv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, liuz hingh jiex Saadaan. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih njoux, ganh dauh. Maaih Singx Lingh nyei mienh bun cing benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, yaac hingh jiex Saadaan nyei jauv, Saadaan nyei mienv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac se gorngv mbuo oix jiu tong gauh camv naaiv, haih jiu tong caux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv faaux, mv gaengh sienx nyei haih za'gengh hiuv duqv zien kuv fienx kaux caux jienv sienx Tin-Hungh oc. Aengx buangh jiex. Tov jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc zuangx jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix zien lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix zien lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.